Иааит аамҭа, далхтәуп Аԥсны аԥхьагылаҩ. Шьыжьнаҵы, ишаԥу еиԥш, асааҭ 8 рзы, абыжьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада, актәи алхырҭа ҭыԥ ашәқәа аанартит. Бзиала шәаабеит, иахьатәи абра иааиз зегьы шәыдысныҳәалоит, зегьы-зегьы иахьатәи абра иҭабуп. Иахьатәи амш иацыз аманшәалара ҳәа аԥшәмацәа алхыҩцәа инараҳәаны, раԥхьатәи алхыҩ ибжьы аиҭеит. Иҟалап уи абӷьыц ианызаргьы, Аԥсны ахадас иалххо ихьӡ. Алхратә бӷьыц аҽеикәаԥсаны аурна инҭашәеит. Вы, получается, при первенстве проголосовал. Аԥсны атәылауаҩ шәҟәи агәалаҟазаара бзиеи уаҳа акагьы аҭахӡам атәыла аҿаԥхьа ауалԥшьа анагӡаразы. Ажәлар абзиара рԥыхьашәа Анцәа иҟаиҵааит, дацәымырӡын ҳажәлар. Џьабаа дуӡӡа ҳхаагахьеит ҳара, аветеранцәоуп. Џьабаа дуӡӡа. Абри мыӡуа ҳхшыҩ ҳҭыԥ аҟны иааины уаҩҵас ԥсҭазаара ҳзаало Анцәа иҟаиҵааит. Убри ауп иаҳҭаху зегьы. Ҳгәалаҟазаара бзиоуп, Аԥсны ԥхьаҟа ицалааит, иалаҳхуа аиҳабы изеиӷьасшьоит ақәҿиара бзиақәа, иалаҳхыз иарбанзаалакгьы Аԥсны ԥхьаҟа игалааит. Аԥсны иазыӷьашәшьоит. Аԥсҭазаара ҟаларц. Хочу, чтоб было отлично, как раньше, как наши старики жили, чтоб не было ни бандитизма, ни воровства, ничего. Ашьыжьымҭан шаанӡа ҳгәалаҟара бзиоуп, сгәы иаанагоит зегьы-зегьы бзианы имҩаԥысып ҳәа, зегьы-зегьы ҳтәқәа роуп. Аԥсынра ишәҭлар сҭахуп, избан акәзар, уаҳа ҳара адгьыл ҳамаӡам, ари ҳаԥсадгьылоуп, ҳаиҳабацәа иаҳзааргазоуп, ҳагымзааит зегьы-зегьы, сгәы иаанагоит зегьы кәабзаалоит ҳәа. Зегь маншәалахоит, ус сгәы иаанагоит. Шәара шәгәанала, иабанӡахәҭоу ауаҩы иуалԥшьа анагӡара атәыла аҿаԥхьа? Иахьынӡаилшо, еиҳаны усгьы изыҟаҵаӡом, аха ихәҭоу ааиҵароуп. Ажәлар ирдыруеит Аԥсынра иаҭаху, дарбан иаҭаху, аус адызулаша ирдыруеит, мудрые люди, еилыркаауеит, ишахәҭоу ала рыбжьгьы ирҭиуеит, иахәҭоугьы далырхуеит, убас сгәы иаанагоит. Иқәгылоу хәҩык акандидатцәа рахьынтә аӡәы шәыбжьы иҭаразы алхратә бӷьыц аҿы иарбатәуп аԥшьыркца шәҭымцқәа адырга, аҵәахәаҷ мамзаргьы даҽа дыргак ргылатәуп. Актәи алхырҭа ҭыԥ аҿы ашәҟәы иҭагылоуп 1800-к инареиҳаны алхыҩцәа. Амзараҿы 10-ран 15 сабшоуп, аха аԥсшьаха аамҭа ыҟам. Далхтәуп хәышықәса ҳәа ҳтәыла ԥхьаҟа изгаша Аԥсны Ахада. Абыжьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада, актәи алхырҭа ҭыԥ аҿы. Абарҭ аминуҭқәа рзы уажәы асааҭ 10 рахь аус аухьеит, рыбжьы рҭихьеит 41 рҿынӡа алхыҩцәа. Аҭыхрақәа мҩаԥаҳгонаҵы, аилагарақәа ҳәа акгьы азгәаҭаны иҟамызт. Уимоу, аҭыԥ анныҳәоук азгәарҭозшәа акәын ауаа шааиуаз. Ани хәыҷи ланду длыцны дааит, ацәа хаа мап ацәкны шьыжьнаҵы ауаа зҿу збап ҳәа алхырҭа ҭыԥ даҭааит. Абарҭ ахәыҷқәа рзы абзиара ҟаларц сҭахуп, убри ауп, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш бзиахааит. Шәмоҭа лоума? Ари смоҭа лоуп. Илыхьӡуи? Ани лыхьӡуп. Лара иахьа дахьыҟоу лдыруама? Илдыруеит, иласҳәеит дшаазгоз, иахьа шьыжьымҭан шаанӡа дааԥшит. Сыбгома, бызгоит ҳәа ласҳәеит. Лабдугьы дыҟоуп, саргьы сандууп, ара сыҟоуп. Аԥсҭазаара бзиа ҟалааит ҳаԥхьаҟа, абзиара шәымаз. Алхратә комиссиа алахәылацәа рҿаԥхьа адҵа ӷәӷәа ықәгылоуп, дара ашьыжь асааҭ 6 рзы рҭыԥқәа рҿы иҟан. Арзаҳалқәа ҳадаҳкылеит 17-ҩык абра, алхырҭа ҭыԥ ахь изымааиуа, ачымазара иахҟьаны, нас изакәызаалакгьы 17-ҩык ҳара иҳамоуп арзаҳалқәа. Асааҭ 1 аамышьҭахь, 1 инаркны 2 рҟынӡа абри аамҭа иҭагӡаланы сара акомиссиа амилициацәа рыдҵаны исышьҭоит адресқәа, дара иахьынхо радресқәа рышҟа. Рызынтәыкгьы ҳарҭаауеит убра, аӡәгьы дыбжьаҳажьӡом абжьыҭираҿы. Аҟәа иахьаҵанакуа алхырҭа ҭыԥ хадақәа жәба азгәаҭоуп. Ахәыҷтәы поликлиникаҿы аус ауеит аԥшьбатәи алхырҭа ҭыԥ хада, аҩбатәи алхырҭа ҭыԥ. Араҟа ашәҟәы иҭагылоуп 1100-ҩык рҟынӡа алхыҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп акандидат Адгәыр Хәрыхәмал. Иара ибжьы аҭаразы иԥа диманы дааит. Как настроение? День знаменательный должен быть для всей нашей Родины, так как ответственность большая будет возложена на того, кто пройдёт на пост президента. Я с сыном пришёл. Так, а куда он спрятался? Иди сюда. На самом деле каждый должен внести свой вклад, то есть своё участие принять должен каждый. От всех зависит, что будет у нас завтра. Алхрақәа шымҩаԥысуа блала абаразы иаауаз ахәыҷқәа маҷмызт, урҭ рыгәҭаны иҟан аԥсуа бираҟ знапаҿы изкызгьы. Сынтәатәи алхрақәа рҿы амш зегьы аԥхьаҟа ишышьҭазгьы, шьыжьнаҵы зыбжьы азҭоз ауаа рацәан умакала. Алхрақәа рахь иааз ауаа рхыԥхьаӡара акыр ишеиҳаз убон аҵыхәтәантәи алхрақәа раан аасҭа. Зегь рыла ҳабзиоуп, ҳманшәалоуп. Шәа шәышԥаҟоу? Аӷьараҳәа. Шәеигәырӷьоит. Аԥсны иазеиӷьышәшьои? Зегьы изеиӷьаршьо ақәҿиара, аразҟы, анасыԥ бзиа, аԥеиԥш бзиа. Аӷьараҳәа ҳауп, ҳгәырӷьаҵәа. Зегь рыла иманшәалахоит аҳауагьы ԥшӡаны иҟалеит. Аԥсны ԥхьаҟа ацара иаҿуп, всё будет нормально. Иахьа шьыжьнаҵы шәгәалаҟазара зеиԥшрои? Уаҳа ҳанызҭахым ауп ҳгәалаҟазара. Гәыбзиоуп. Зегь рыла ҳнастроениақәа ауп. Алхрақәа ибзианы имҩаԥысп ҳәа сгәы иаанагоит. Амш бзиоуп, ауаа рацәоуп, ауаҩы далаҳхуеит апрезидент, ҳаԥхьаҟа ҳцоит. Шәахәаԥш сышьҭахь агәаран ҳәа иҟоу. Ауаа рхыԥхьаӡара иаҳа-иаҳа ацлара иаҿуп. Асааҭ 12 ҟалахьеит, абыржәтәи аминуҭқәа рзы рыбжьы аарҭахьеит 340-ҩык рҟынӡа алхыҩцәа. Ари аҭыԥ аҿы аилагарақәа ыҟамызт, зегь маншәаланы имҩасуан. Атәылаҿы ԥсшьара мшуп, аха ауаа атәамҩа рымам. Руалԥшьа хада нагӡаны ргәыӷрақәа здырҳәалоз акандидат изыԥшуп уаҵәтәи амш инаркны Аԥсны изгәдухап ҳәа. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.